gave us salvation. So I believe also today, some of us who have not yet received salvation, we can listen and carefully understand the word of God and believe the word of God that if through Jesus Christ only we are righteous. Thank you, Sister Ntisungalan, for the testimony. This time we'll have time to praise the Lord together. So today also, Lotus Choir will guide us into praises. They will give us two praises. Come to the altar and bless God. So this time let us welcome Lotus Choir as they're coming to give us praises.
Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those two places. I believe also it has given us hope and strength inside our hearts. Everyone, this time is very important time whereby we can also refresh our hearts before the Lord. You know, as we live our life, we have many thoughts and also many things. But through the word of God, we can receive the light in our heart and live joy and hopeful life. So this time, let us welcome Pastor Samuel Kim as he comes in to give us the word of God. Let us welcome him. Good morning, everyone. Maabwino nonse Yes, we thank the Lord for giving us this day. zikomo ambuye potipatsa tsiku la lero And it's time to share the Word of God. ndi nthawiso yoti tigawane mawu a mulungu. Let us open to our main passage for today, Ndithe titsekule mawu otsogolera tsiku la lero, book of Genesis, chapter 40, Genesis chapter 40 from verse 1 through 23. kuyambira vesi yake ya 1 kufika vesi ya 23. Genesis chapter 40, from verse 1 Genesis chapter 40 kuyambira vesi 1 to verse 23. kufikira vesi ya 23. Yes, if you found it, I'd like to read from verse 1. Ngati mwapeza tiyamba kuwerenga vesi yake ya 1. It came to pass after these things that the butler and the baker of the king of Egypt offended their lord and the king of Egypt. Ndipo panali zitapita izi wopereka chikho wa mfumu ya Igupto ndi wophika mkate anamchimwira mbuye wa mfumu ya Igupto. And Pharaoh was angry with his two officers, chief butler and chief baker. Ndipo Farao anakwiyira akulu ace awiriwo, wamkulu wa wopereka chikho ndi wamkulu wa wopereka mkate. So he put them in custody in the house of the captain of the guard in the prison, the place where Joseph was confined. Ndipo anayikidwa iwo akasungidwe m'nyumba ya akazembe wa alonda mkaidi umo anamangidwa Yosefe. And the captain of the guard charged Joseph with them, and he served them, so they were in custody for a while. Ndipo kazembe wa alonda anapereka iwo kwa Yosefe, ndipo iye anawatumikira iwo, ndipo anakhala nthawi mosungidwamo. Then the butler and the baker of the king of Egypt, who were confined in the prison, had a dream, both of them each man's dream in one night, and each man's dream with his own interpretation. Ndipo analota maloto onse awiri, yense loto lake usiku umodzi, yense monga mwa kumasulira kwa loto lake. Wopereka chikho ndi wophika mkate wa mfumu ndi Aigupto amene anamangidwa mkaidi. And Joseph came into them in the morning and looked at them and saw that they were sad. Ndipo Yosefe analowa kwa iwo mmawa naona iwo taonani analozia. So he asked Pharaoh's officers who were with him in the custody of his lord's house, saying, "Why do you look so sad today?" Ndipo anafunsa akulu a Farao osungidwa naye nyumba ya mbuye wake kuti, nkhope zanu zagwa bwanji lero? And they said to him, "We each have had a dream, and there is no interpreter of it." So Joseph said to them, "Do not interpretations belong to God? Tell them to me, please." Ndipo iwo anati kwa iye, ife talota maloto ndipo tilibe otimasulira. Ndipo Yosefe anati kwa iwo, kodi mwini kumasulira sindiye Mulungu? Ndifotokozerenitu. Then the chief butler told his dream to Joseph and said to him, "Behold, in my dream a vine was before me." Ndipo wopereka chikho wamkulu anamufotokozera Yosefe loto lake nati kwa iye, mkulota kwanga taona mphesa ili pamaso panga. And in the vine were 3 branches, and it was as though it budded. Its blossoms shot forth, and its clusters brought forth ripe grapes. Ndipo mpesamo munali nthambi zitatu, ndipo unali wonga unaphuka, ndipo maluwa ake anaphuka, nabala matsavu ace mphesa zakucha. Then Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup and placed the cup in Pharaoh's hands. Ndipo chikho cha Farao chinali m'dzanja langa, ndipo ndinatenga mphesa ndikufinyira m'chikho cha Farao ndikupereka chikho m'dzanja la Farao. And Joseph said to him, "This is the interpretation of it. The 3 branches are 3 days. Ndipo Yosefe anati kwa iye, masuliro wake ndi nthambi zitatu ndizo masiku atatu.
Now within 3 days, Pharaoh will lift up your head and restore you to your place, and you will put Pharaoh's cup in his hand, according to the former manner when you were his butler. akali masiku atatu farao adzatukula mutu wako nadzakubwezeretsa iwe pa ntchito yako ndipo udzapereka chikho kwa farao m'dzanja lake monga kale lomwe mmene unaperekera chikho chache. But remember me when it is well with you, and please show kindness to me. Make mention of me to Pharaoh, and get me out of this house. Koma undikumbukire ine mmene kudzakhala bwino ndiwe ndipo undichitire ine kukoma mtima ndunditchule ine kwa farao nunditulutse ine m'nyumbamo. For indeed I was stolen away from the land of Hebrews, and also I have done nothing here that they should put me into the dungeon. Chifukwa kuti ine ndinabedwa ndithu m'dziko la Heberi ndiponso pano sindinachite kanthu kakundiyikira ine m'dzenjemo. When the chief baker saw that the interpretation was good, he said to Joseph, I also was in my dream, and there were 3 white baskets on my head. Ndipo pamene operekera mkate anaona kuti masuliro wake unali wabwino, iye anati kwa Yosefe, inenso ndinali mkulota ndipo taonani malichero 3 mikate yoyera anali pamutu panga. In the uppermost basket were all kinds of baked goods for Pharaoh, and the birds ate them out of the basket on my head. Mlichero lapamwamba munali mikate ya Farao ya mitundu ndi mbalame zinadya ya mlichero lapamutu panga. So Joseph answered and said, this is the interpretation of it. The 3 baskets are 3 days. Ndipo Yosefe anayankha nati masuliro wake ndi mabasiketi 3 ndiwo masiku 3. Within 3 days, Pharaoh will lift up your head from you and hang you on a tree, and the birds will eat your flesh from you. Ndipo pakali masiku 3 Farao adzakweza mutu wako ndi kuchotsa nadzakupachika iwe pa mtengo ndipo mbalame zidzadya mnofu wako. Now it came to pass on the 3rd day, which was Pharaoh's birthday, he made a feast for all his servants and lifted up the head of chief butler and of the chief baker among his servants. Ndipo panali tsiku lachitatu ndilo tsiku lakubadwa kwace kwa Farao, iye anakonzekera anyamata ake madyerero ndipo anakweza mutu wa opereka chikho wamkulu ndi mutu wophika mkate wamkulu pakati pa anyamata ace. Then he restored the chief butler to his butlership again, and he placed the cup in Pharaoh's hand. Ndipo anabwesanso opereka chikho ku ntchito yake ndipo iye anapereka chikho m'manja a Farao. But he hanged the chief baker as Joseph had interpreted to them. Koma anampachika ophika mkate wamkulu monga Yosefe anamasulira. Yet the chief butler did not remember Joseph, but forgot him. Koma wopereka chikho wamkulu sanakumbukira Yosefe koma anamuiwala. Up to verse 23, we have read. Kufika verse ya 23 tawerenga. Once again, good morning, everyone. Mabwino nonse kachikena. Yes, we thank God for gathering us around here for this morning service. Tikuyamikaso Mulungu potipatsa nthawi tikhoza kusonkhana mu service ya mmawa. The Bible clearly says that faith comes by hearing. The Bible limatero kuti chikhulupiriro chimadza ndi mbiri. Hearing the word of God. Kumva mbiri ya mawu a Mulungu. Are you here to listen to the word of God? Muli pano kumvetsera mawu a Mulungu? Yes, I believe that God also will be pleased of our gatherings. Nde ndikukhulupirira kuti Mulunguso akhala okondwera mu kusonkhana kwathu. We are not here for any other emotional or religious practices. Nde sitili pano kukumana mwa njira ina monga machitira ena mamaivaiva kapena. Today there are not many churches that focus their service upon the word of God. Nde simipingo yambiri lino imene imakhazikika pa mawu a Mulungu. But it's very important that we focus one by one so that we discover the clear heart, the message God has for us in his words. Koma zofunika kwambiri kuti tikhale ndi chidwi wina aliyense ndi mmodzimmodzi kuti tione mtima wa Mulungu kuti chani. Even through this morning, this Genesis chapter 40, the Genesis chapter 40 metawelenga mawu uno. We want to talk about whom God saves and whom God rejects. Nde tufuna tikambirane ndi ndani amene Mulungu amampulumutsa ndi ndani Mulungu amene amankana. People who understand this Bible and the clear heart of God, you realize that Bible is one book.
ndi mukamvetsetsa Bible mmene lilili mukapeza kuti ndi buku limodzi lofunikira and it's carrying one message komanso likunyamula uthenga umodzi and one heart that God wants to deliver to us. komanso mtima umodzi umene Mulungu afuna wapereke kwa ife. That is why it's very important that we capture that heart of God. Ndi zofunika kwambiri kuti tizigwira mtima umenewo wa Mulungu. If we do not capture that heart of God, ngati sitingagwire mtima umenewo wa Mulungu, people can misinterpret the word of God. Anthu akhoza kutanthauzira molakwika mawu a Mulungu. Misinterpretation will lead us to misunderstand. Ndi matanthauzidwe achoncho atipangitse kusamvetsetsa. Eventually, although we go to church, praise God, worship God, ndi ngakhale timapita church kupembedza kumuimbira, we might end up in the other side where God rejects us. zikhozothera kuti ife tili mbali yokanidwa ngakhale timalimbikira Like church. Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord, monga Bible limanena kuti siyense akunena kwa ine Ambuye Ambuye will enter into the kingdom of heaven. amene akalowa mu ufumu wakumwamba. You see, it's not important that we gather here just to praise God and to worship God. Ndi sizofunikira kuti tingosonkhana kumuimbira Mulungu nkupemphera chabe. Understand? Tumvetsetsa. What is truly important is that he who does the will of my Father in heaven. Chofunika kwambiri ndi kwa iye amene achita chifuniro cha Atate wanga. Remember, we are here to listen and discover, understand, first of all, what is the will of God. Ndi tasonkhana kuti timvetsere ndi kumvetsetsa kuti chifuniro cha Mulungu nchani. If that will of God can be easily be delivered, how good it will be. chikanakhala kuti chifuniro cha Mulungu chikhoza kungoperekedwa mophweka zinakakhala zabwino bwanji. But as much as I want to share this word and deliver the heart of God to you, ndi mmene ndifunira kuti ndipereke mtima umenewu kwa inu, there is something that I'm also fighting. ndi pali china chimene ndimamenyana nachonso. Satan has already influenced our lives with the wrong understandings of the Bible. Ndi Satana wabweretsa zolakwika zochuluka mu kamvetsetsedwe kathu ka mawu a Mulungu. And it's not, I cannot just appreciate you. Of course, I appreciate everyone using your hearts together here. Ndi singangokuyamikirani ngakhale kuti pena ndimakuyamikirani pogwiritsa ntchito mtima wanu kusonkhana. But let's not be at ease just because you're seated there and you're having the service together. It does not mean that you have met with the heart of God. Ndi sizutanthauza foti mwakhala pansi pamenepo ndi kuti mwakumana ndi mtima wa Mulungu ayi. There are so many people who go to church on Sunday morning. Pali anthu ambiri amene amapita church Sunday mamawa. And they do praise and worship God and feel emotionally satisfied in their hearts. Ndi amayimba kumpembedza nkumamva kuti zili bwino m'mitima mwawo. But everyone, if you have not yet truly discovered the clear heart of God, Koma ngati simunamvetsetse mtima weniweni wa Mulungu kuti ndi otani, yeah, that worship, that praising, that service to God is meaningless. ndi kupembedza kumeneko kusonkhana kumeneko service imeneyo ndi yopanda tanthauzo. Do you understand? Mvetsetsa. But people don't deeply think about these things. Koma anthu saganiza za zinthu zimenezi. People just are satisfied. I prayed, I worship God. Anthu amangokhutitsidwa napemphera napembedza Mulungu. And the world has rapidly changed whereby people are focused to their daily lives. Ndi dziko lasintha mothamanga pamene anthu chidwi chawo chimangokhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. How to work, how to earn money, how to be comfortable. Mmene angagwire ntchito, mmene angapezere ndalama, mmene angakhalire pa mtambasale. This has become the interest. Ichi chakhala chidwi cha anthu. That's why people don't really care to discover the word. Ndifukwa chake anthu sasamala kuti amvetsetse chifuniro cha Mulungu. But everyone, through this time, Koma wina aliyense kudzera mu nthawi imeneyi. our gathering is nothing much like just a practice or religious practice. Ndi kusonkhana kwathu sikungosonkhana mwachikhalidwe ayi. We are here to seek for God's grace to understand His true heart and His message to us. Ndi tili pano kusakasaka chisomo cha Mulungu kuti timvetsetse uthenga umene Mulungu akutipatsa. Is your heart same as mine? Mtima wanunso ndofanana ndi mtima wanga? Are you here really seeking for the will of God? Kodi nzoonadi mukusakasaka chifuniro cha Mulungu pano? Because often I always ask for opposition answer. That's why some people, we are not such people. We don't love God. We don't want to see God. Ndi naso timakhala m'maganizo a mtundu wina malingana ndi mmene akutifunsira. Everyone,
It is our sincere wish and desire that you clearly meet with the heart of God. ndi chofunikira kwambiri kuti ife tifunefune mtima wa mulungu. Now, today, this Genesis chapter 40, ndi lero tawerenga Genesis chapter 40. the story about the chief butler and chief baker ndi nkhani ya woperekera chikho ndi woperekera mkate. represents two different kinds of people before God. ndi anthu awiriwa akuyimiranso anthu a mitundu iwiri amene akuyima pamaso pa mulungu. Before God, meaning that these two people all want to be blessed by God. ndi tikaona pamaso pa mulungu anthu awiri onsewa afuna adalitsike ndi mulungu. These two people, they all stand before God. ndi anthu awiriwa wonse akuyima pamaso pa mulungu. But it does not mean that because they have stood before God and they have stood before His grace and mercy, ndisuzo tantoze lifuna ayima pamaso pa mulungu ayima pa chisomo chake ndi chifundo chake. does not mean that both of them will be blessed and both will be accepted by God. ndisuzo tantoze kuti onsewa adalitsika kapena alandiridwa ndi mulungu ayi. Heaven, let's not be just comfortable because we are here church and serving, worshiping God. ndi tisangokhala kukhutitsidwa ifo tili pa mchechi tutumikira mulungu. Even though we are here together worshiping the Lord, there is a heart that God is seeking from us. ndi ngakhale tili pano kupembedza mulungu pali mtima umene mulungu afunafuna mwa What we ife. cherish, what we understand about God's worshipings. ndi chimene ife tikufunika chimene tikumvetsetsa ndi chimene chokondweretsa m'mitima Now, mwathu. most people think it's okay, just go to church, praise God, worship God, yes, sometimes sing and dance. ndi anthu ena amangoganiza zabwinobwino ungopita chechi ukapembedza kuyimba ndi kuvina. That's all fine. inde ndi zabwino. But everyone, there's something God is very sensitive about. koma pali china chake chimene mulungu amakhala nacho chidwi kwambiri. Something that God will never allow. chimene mulungu sakalola. Everyone, if you see here, first of all, I would like to begin with here, verse 8. ndete tione ndi verse ya 8. If you see in this verse 8, tikaona verse 8. they said to him, we each have had a dream. ndipo aliyense anali nalo loto. Now, there are two dreams here. panali maloto awiri. In other words, two different ideas, mwa njira ina fundo ziwiri two zosiyana. different paths. njira ziwiri zosiyana. Understand? kumvetsetsa. Yes, these two paths, two different ideas are here before us. ndi fundo ziwiri zizi zili pamaso pathu. They both want to be restored back to Pharaoh's servants. onsewa afuna atabwezeretsedwa kwa farao kagwira ntchito. But Joseph said to them, koma yosefe akulankhula nawo. do not interpretation belong to God? akuti kodi kutanthauzira sindiko kwa mulungu. Everyone, interpretation belongs to who? kutanthauzira ndi kwa ndani? It belongs to God. ndi kwa mulungu. Even though we go to church, ngakhale tipita chechi, there are certain services, certain worships which God receives. ndi pali mapembedzero ena amene mulungu amalandira. But did you know that there are also certain worshipings and service to God which God rejects? komanso pali kupembedza kwina kumene mulungu akukana. Do you understand? timvetsetsa. Everyone, let's see in the book of Isaiah chapter 1 for a moment. ndete tione buku la yesaya chapter 1. Isaiah chapter 1 verse 11. yesaya chapter 1 verse ya 11. Yes. If you see here, tikaona. to what purpose is the multitude of your sacrifices to me, says the Lord? I have had enough burnt offerings of rams and the fat of fed cattle. I do not delight in the blood of bulls or of lambs or goats. nditani nazo sembe zanu zochulukazi ati yehova. ndakhuta nazo sembe zopsereza za nkhosa zamphongo ndi mafuta anyama zonenepa. sindisekera nazo mwazi wa ng'ombe wamphongo ngakhale nkhosa ngakhale atonde. Now, if you see here, these are the things which God has personally, by God, selected to ask the Israelites to sacrifice unto God. ndi tikaona nyama zopezeka apa ndi zimene mulungu anazisankha kuti azipereka sembe kwa mulungu. The bulls, the lambs, the goats. ndi mbuzi, nkhosa, ng'ombe. These are appointed sacrifices which God has said to Israel
offer this. nde izi ndi zimene Mulungu anazisankha zapaderadera kuti aziperekera But nsembe. here in Isaiah chapter 1, Koma Isaiah chapter 1, God is saying, what is this? What is the use of this? What's the purpose of these sacrifices unto me? nde Mulungu akudabwa zanchani kodi mubweretsa nsembe nzechani zantchito anji Says the Lord. atero Ambuye. It's useless, in other words. Izi zopanda ntchito izi. Why suddenly God, who said to us, offer these things? Why suddenly now here is saying it's useless to him? Nde tikhozodabwa bwanji Mulungu amatiuza tipereke nsembe nthawi yomwe wasinthaso akuti nzachani akuti nzopanda pake. Not only that, Osati chokhacho if you see here verse 12, tikaona verse yake ya 12, let's see in Isaiah chapter 1 verse 12. Yesaya 1 verse 12. When you come to appear before me, who has required this from your hand? To trample my courts? Pakudzaonekera inu pamaso pa ine ndani wafuna chimenechi m'dzanja lanu kupondaponda mabwalo anga? Everyone, who goes to God? Ndi ndani amapita kwa Mulungu? People who want to serve God. Anthu amene afuna People atumikire who want to Mulungu. receive blessings from God. Anthu amene afuna ndiye madalitso. Isn't that right? Si choncho? But God is saying, who said you can come to appear before me? Who said you can come? Mulungu akudabwa wakuwuzani ndani mubwere kwa ine? Verse 13. Verse 13. Bring no more futile sacrifice. Incense is an abomination to me. New moons, the Sabbath, the calling of assemblies. I cannot endure iniquity and the sacred meeting. Musadzena zonse nsembe zachabechabe, nsembe zofukiza zindinyasa, tsiku lokhala mwezi, sabata, kumema masonkhano. Verse 14. Verse 14. Your new moons, your appointed feast, my soul hates. They are trouble to me, and I am weary of bearing them. Masiku anu okhala mwezi ndi nthawi za maphwando anu, mtima wanga uzida, zindivuta ine ndalema ndikupirira nazo. Verse 15. Verse 15. When you spread out your hand, I will hide my eyes from you. Even though you make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Ndipo pamene mutambasula manja anu ndidzakubisilani inu maso anga, inde pochulukitsa mapemphero anu sindidzamva, manja anu adzala mwazi. Even God is saying, Ndiye Mulungu akuti these gatherings, misonkhano iyi, sacrifices, sembe muperekazi, calling of assemblies, sacred meetings, nde mokumana mosiyanasiyana, misonkhano imene muyichewera, new moons means Thanksgiving, komanso mwezi watsopano ndikupereka also zachithokozo Sabbath. ndi sabataso. God is saying, stop, don't come to worship me anymore. Mulungu ati zisiyeni, musabwereso Don't nazo, come to sacrifice unto him. Don't come to gather for me. musabwereso dzapereka, musadzasonkhaneso. Bible says here, verse 14, my soul hates them. Nde verse 14 kuti mtima wanga uzida izizi. How can God say that? Nde Mulungu anganene chonchi bwanji? God is saying, my soul, from the bottom of my heart, I hate this kind of meetings. Ndakuti chokera pansi pa mtima wanga misonkhano iyi ndikudana nayo. I hate them. Ndikudana nayo misonkhano. Then we ask ourselves a question. Nde tidzifunse tokafunso. Do you think God would like our gathering or hate our gathering? Kodi Mulungu akukondwera ndi misonkhano yathu kapena akudana nayo? Muganize bwanji? This gathering, we have gathered to have service before God. Kusonkhana tasonkhana kuti tupembedze Mulungu. Do you think that God likes this gathering or God hates this gathering? Muganize kuti Mulungu akukondwera ndi kusonkhana kwathuku kapena akudana nako? I'm not sure, Pastor. Asundudziwa bwinobwino abusa. Does God like this or God hates Kodi this? Mulungu akuzikonda izizi kapena ayi? So are you saying that we are not supposed to gather? Nde mufuna munenero simayenera kukumana? Everyone, reason why God hates these sacrifices, the sacred meetings, the new moon Sabbath. Nde chifukwa chani Mulungu amakana nsembe zimi, kusonkhana, kupereka masabata ndi mwezi? Problem is interpretation is wrong. Nde vuto lakuti katanthauzidwe kanali kolakwika. What is wrong? Chinachi cholakwika nchani? The interpretation of the service is wrong. Katanthauzidwe ka servisiyo kanali kolakwika. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. How we interpret the service, this gathering, people have it all wrong. Nde mmene amatanthauzira service kusonkhana, anthu anali atazisokoneza. We are not here to give something to God right now. Nde sitili pano kupereka china chake kwa Mulungu. We are here to receive what God has prepared
for us. tili pano kuchitira ndire chimene mulungu wakonzekeretsera ife. Do you understand, everyone? Tumvetsetse wina aliyense. Well, most of people, when they go to church to serve God, worship God, they have something that they want to give unto God. Koma anthu ambiri akapita chechi amakhala china chake chimene afuna apereke kwa mulungu. Why do you want to give? Chifukwa chani mufuna mupereke? Why do you think that you should give? Ndi chifukwa chani muganiza kuti mupereke? Giving means you have something good in you. Kupereka zikutanthauza muli china chake chabwino mwa inu. Isn't that right? Sichoncho? Isn't that right? Sichoncho? Giving something means that you have something that is worthy that you can put out before God. Kupereka china chake zili ngati kuti uli china chake chofunikira chimene uona kuti mulungu alandira. Everyone, no matter what good things you might have, Ndikaya mulisa bwino zotani, no matter how good you think it is from your side, kaya mbali yanuwe muona kuti ndi zabwino no motani, matter how holistic it may look, kaya mukhoza kuchiona kuti nchoyera motani, Bible says that God receives nothing from our hands. the Bible likuti mulungu salandira kanthu kuchokera m'manja mwathu. God receives something or nothing. Mulungu amalandira china chake kapena salandira kanthu. God receives nothing from our Mulungu hands. salandira kanthu m'manja mwathu. Are you getting what I'm saying? Mvetsetsa zomwe ndikukamba. Do you understand? Mvetsetsa. Now, with this in our mind, Ndipo ganizira izi malingaliro mwathu. God's interpretation is this. Katanthauzidwe ka mulungu ndikotere. God receives nothing from your hands. Mulungu salandira kanthu m'manja mwathu. God requires nothing from human beings. Mulungu sakupempha kanthu kwa anthu. God is not a one who receives something and in return give you a prize, give you a reward, give you salvation. Mulungu si munthu amene amalandira chinthu kenako nkupatsani mphotho kuti That is mwapereka bwino. not God's interpretation. Sikutanthauzidwa kwa mulungu kumeneko ayi. Are you getting what I'm saying? Tumvetsetse zomwe tikukamba. Yesterday, I had a fellowship with some group of students. Ndi dzulo ndali ndi chiyanjano ndi ma students. These students, our pastors told me, Pastor, I think you should meet with few students to fellowship with them. Ndi anandiwuza kuti mukumane ndi anyamatawo mukambirane nawo mupange fellowship. Oh, sure. Ndati okay. So after our afternoon mind lecture, Nditamaliza mind lecture yamadzulo, our pastor Fred guided the mind lecture. ndi abusa Fred anapanga And mind lecture. afterwards, we have a group meeting time. Ndikina anali ndi ma meeting amba group. So I gathered around and pastor explained to me, this group of people Ndamandiwuza kuti achinyamatawa are students who have attended our academy in the last term. ndamati ndi ma students amene akhala pa makadami temu yapitayo. But because they like our IF Academy so much, they came back to listen for another term. Ndi chifukwa amakonda makadami athu abweranso kuti adzamvetserenso temu yachiwiri. Oh, really? Chabwino. Which means they have already heard this gospel, they have received salvation. So I think, Pastor, you fellowship with them to strengthen their faith. Ndi amene wavakala uthenga alanda chipulumutso athandizeni chikhulupiriro. So I said, oh, that's a good idea. Okay, Ndinati I'll fellowship. afundo yabwino ndipanga nawo chiyanjano. So I met with some group of students. Ndi nakumana nawo. So since they have heard our gospel, Ndi chifukwa kuti anamva uthenga wathu. I was a bit interested. How did they understand about salvation? Ndine ndi chidwi ndimvetsetse kodi anamva bwanji. So I asked one student, why don't you share with us how you receive salvation? Ndi nafunsa taninani mene munalandira chipulumutso. So one of the students started to testify. Ndi nyama wina anayamba kuchitira umboni. Oh, Pastor, before coming here, I did not know about this gospel. Ansanabwere kuno sinimadziwa uthenga wabwino. But as I came here, I started to learn from the word. Ndayamba kumva namba phunzira mawu. Yeah, already from the beginning, this student started to know the difference between the words. Ndi kuyambirira amaona kusiyana kwa mawu a Mulungu. So yes, go on. Ndinati pirizani. Oh, Pastor, I realized that Busa wage of nazindikira. sin is death. Potero uchimo ndi imfa. So in the Old Testament, if anyone who commits sin, Ndi chipangano chakale wina akachita tchimo, they were asked to bring a lamb or a goat before the priest. ndi amapemphedwa kuti abweretse mbuzi nkhosa kwa wansembe. Everyone, how many people in Malawi can explain this? Ndi anthu angati amene angafotokoze chonchi Malawi Outside of our church? kunja kwa chechi yathu. Not many, right? Osati ochuluka si choncho. Almost none. Mwinanso What this osapezeka. student was explaining to me,
about this sin offering. ndi amafotokozeza nsembe ya uchimo. So I can sense, yeah, this student have heard the gospel well. Ndi ndinamba kudziwa kuti uyu anavadi uthenga. So we should bring offering and stand before the priest. Ndi titenge nsembe kupereka pamaso wa nsembe. And we should put our hands over the sin offering. Ndi kuyika manja athu pa nsembe ya So uchimo. that my sins can transfer into the sin offering. Kuti chimo langa lipite ku nsembe ya uchimo. Yes, that's right. Go on. Azona pitirizani. Like that, Jesus Christ came into this world on behalf of our sin offering. Ndi momwemo Yesu anabwera ngati nsembe ya uchimo. And John the Baptist has laid his hands upon Jesus for our sins. Ndi Yohane Mbatizi anasanjika dzanja lake pa nsembe ya uchimo chifukwa cha machimo athu. Yes, go on. Pitirizani. So my sin then was transferred into Jesus. Ndi machimo anga anapita kwa Yesu. And as Bible says, the wage of sin is death. Monga Bible ikamba mpotero chimo ndi imfa. Jesus Christ went to the cross Yesu anapita pa mtanda. and he died for our sins. Ndi anafa chifukwa cha machimo athu. And he washed away our sins. Ndi anayeretsa machimo athu. That's how I received salvation. Limene inandilira chipulumutso. Up to there. Good, you have explained very well. Ndinada mfotokoza bwino kwambiri. Then I have one question. Kwa ndi funso limodzi. What do you do if you commit sin then? Ndi umachita chani ukapezeka kuti wachimwa? Probably if I ask this question to our brothers and sisters, there are many brothers and sisters who cannot also answer properly. Ndi ndikafunsa funso limene liso palibe abale ochuluka angayankhe molondola. What do you do if you commit sin again? Machita chani mukachita chimo? Pastor, I know. Abusa ndikudziwa. We have to pray for forgiveness. Pemphera chikhuluko. Wabudulaso memo wagulu. Everyone, Wina aliyese. did this person understand clearly? Kodi munthu amene anamvetsetsa bwinobwino? 99% almost he reached to salvation. Ndi pa 99% anadzapa ng'ono kufika kuti But when we afike. commit sin, Akoma akachita uchimo. we must then sincerely pray to God for forgiveness. Ndipemphere chikhuluko kuti ndikhululukidwe machimo anga. What is the problem? Vuto ndi chani? Bible said God will receive nothing. Ndi Bible kuti salandira kanthu. When he says nothing, Ndi Mulungu akati salandira kanthu. you must know not even a single prayer that you do for God is accepted to achieve salvation. Ndi tiwene kudziwa kuti ngakhale pemphero limodzi lomwe limene tingapereke kwa Mulungu silikulandiridwa ku chipulumutso. Bible clearly says Ndi Bible ukamba mwachindunji. this salvation Chipulumutso ichi is a gift. ndi mphatso. It's a gift of God. Ndi mphatso ya Mulungu. Let's say here our deacon Lamek brought a gift for me. Ndi tilekeza Deacon Lamek abweretsa mphatso kwa ine. Pastor came for example, for my birthday. Ndi chitsanzo pa birthday yanga. Pastor, here, it's your birthday, isn't it? Ndi birthday yanu si I choncho. brought a gift for you. Andabweretsa mphatso kwa ine. Thank you. Azikomo. That's it. Gift is just give and then receive, right? Ndi mphatso ndi mphatso ungolandira si choncho. But Deacon Lamek, this looks very expensive. How much is it? Ndi Deacon Lamek mphatso ndi yodula ndalama zingati? Do you think Deacon Lamek will feel happy? Ndi muganiza Lamek amva bwino? Pastor, it's your gift. It's a gift. Abusa ndi mphatso yanu basi. Hey, but it looks expensive. You're going to go how do much? it. Ndi ndalama zingati? 100,000 kwacha? 100,000? 50,000 kwacha? 50,000 kwacha? Hey, at least here, take 10,000 Ndi kwacha. tatengako Here, 10,000. take 10,000. Basi tenga. It's okay, take Kuyika 10,000 nthumba basi kumapita nayo. Then do you think Deacon Lamek will feel happy? Ndi muganiza Deacon Lamek amva bwino? I received 10,000. Ndandira 10,000 kumphatso ija. Or do you think he will feel very angry? Kapena Despised. akhala achepetsedwa kumphatso yawoyo. Pastor, why do you not receive my heart? I say it's a gift. Abusa bwanji simulandire mtima wanga ndimati ndi mphatso chabe. Isn't that right? Si choncho? Right? Si choncho? Thank you. I appreciate your gift, but let me pay for it. Ndalandira mphatso koma ndilipire. How much did you buy this? Let me support you. Mwagula zingati ndikuthandizire mponi. Then is that truly a gift? Kodi ndi mphatso imeneyo? Everyone,
even we humans, when we exchange gifts, we do not expect something in return. ngakhale ife anthu tikalandira mphatso sitimembekeza kuti tiperekenso kapena kuti tilandirenso tikapereka mphatso. Isn't that right? Si choncho? Then what do you think about God who is almighty? Nde muganiza bwanji za Mulungu amene ndi wamphamvu yonse, The creator of heaven and earth, the analenga universe. kumwamba ndi dziko lapansi zonse. The Bible says he's not a God who needs something from us. Ndi akuti si Mulungu amene afunika kanthu kuchokera kwa ife. That's one part. Mbali imodzi He does not require anything from us. safuna kalikonse kuchokera kwa ife. But that's not where you have to focus. Koma si pamene pali chidwi chathu. Let's talk about us. Ndithe tikambeza ife. Do you think as human beings we have something that we can give to God? Tuganiza kuti ifeyo anthu tili nchina chake chotikhoza kupereka kwa Mulungu. Then you have not heard the Bible correctly. Ndi sitinamvetsetse bwino Bible. Bible says Ndi Bible likuti there's nothing good that we possess ndi akuti palibe chabwino chimene ife tingakhale nacho that we can give unto God. kuti tikhoza kupereka kwa Mulungu. Bible says even though you come for services, Ndi akuti ngakhale mubwere ku service, sacred meetings, misonkhano ya anthu even if you oyera, offer something to God, ngakhale mpereke china chake even kwa though you Mulungu, make many prayers for God, ngakhale mapemphero anu achuluke, that is not reason why God feels that he should bless us. ndi sichompangitsa kuti Mulungu amve kuti tikudalitse naye. Don't misunderstand God. Musasokoneze mu zinthuzi yayo. Do you understand? Tumvetsetsa. Everyone, if you think that I can do something for God, Ngati muganiza tikhoza chita china chake kwa Mulungu, yes, like the student said, I should pray for forgiveness. ngati mmene ena amanenera apapa ndipemphere chikhululuko. Everyone, so you add the sacrifice of Jesus Christ and you add your confessions and repentance and prayer for forgiveness. Ndi mwaphatikiza chikhululuko cha Yesu sembe yake kenako muyika kwa mapemphero anu ndi So zanu. combining the sacrifice of Jesus Christ on the cross and your confession together, does this create salvation? Ndi mukaphatikiza za Yesu ndi zanu zikupanga chipulumutso. If that is how you believe, you're mistaken. Ndi ngati mmene mumkhalira moyo wanu. Everyone, you need to don't despise God. Ndi musachepetse ntchito ya Mulungu. We need to fully understand that He is almighty and He does not in return receive something from us. Ndi tikuyenera kumvetsetsa kuti Iye ndi wamphamvu zonse salandira kanthu The kobwezera. idea that we can give something to God itself, you have been misunderstanding about the Bible. Ndi fundo yoti tikhoza kupereka kwa Mulungu china chake tasokoneza kale pamenepo. Everyone, let's look at one word in the Bible. Tentione mawu amodzi m'Bible. Book of Job, chapter 35. Yohane chapter Job. Yobu chapter 35. Chapter 35. 35. Job chapter 35, verse 6. Job 35 verse 6. Let's see here. Job chapter 35, verse 6. Job 35 verse 6. If you sin, what do you accomplish against him? Or if your transgressions are multiplied, what do you do to him? Ngati mwachimwa munchitira iye chiyani? Zikachuluka zolakwa zanu munchitira iye chiyani? Verse 7. Verse 7. If you are righteous, what do you give him? Or what does he receive from your hand? Mukakhala olungama muninkapo chiyani? Kapena alandira chiyani pa dzanja lanu? Everyone, what does this mean? Zotanthauza chani? Let's say you are righteous, Ndi tinene kuti ndi olungama. what do you give to God? Ndakuti ndi chani chimene mungapereke kwa Mulungu? What can you give to God? Ndi chani chimene mukhoza kupereka kwa Mulungu? Or does he receive anything from your hands? Kapena amalandira kalikonse chokera m'manja mwanu? Bible is asking the question. Ndi Bible fusafusa. Even if you're evil sinners, Ndati tikapitanso mbali na muli ochimwa, that's nothing to God.
palibenso kanthu kwa mulungu. And even if you are called that you are righteous, Ngakhale munena ndine olungama. in other words, God receives nothing even if you are righteous. Nde mulungu akuti kaya ndine olungama kaya ochimwa mulungu saulandira kanthu. He does not need it. He does not require it. Saufunika kanthu kochokera kwa munthu mwa njira ina. The other day, our children were playing. Namasewera. Our pastor, Fred, he has 3 sons. Ndi abusa Fred ali ndi ana atatu amuna. One time, I don't know who it was, but teachers said, children gather, we have to practice for our students, I think Sunday school doing something. Ndi anayitanitsa wina ophunzitsana kuti tabwera tisonkhane tipange zina zake. So one of his sons, he has 3 sons. Ndi mmodzi mwa ana abusawa. Suddenly, one of the sons, we're gathering to practice. He ran. Anatamanga tikasonkhane kutamanga. So excited to partake in the dance performance. Anakondwera kwambiri kuti azikavina monga machitira. Not knowing that our glass door was closed. Osadziwa kuti Not knowing that our glass door in the ground floor was closed. osadziwa kuti kunali kotseka khomo linalo. So he bumped into the door. Anakaliomba khomo lija. And our glass door was broken. Nde glasi lija lapachitseko lija inaphwanyika. Sorry to say this, if you go to ground floor main entrance, Nde mukapita pansi polowerapo. one is broken by one child named John from Salima. Nde lina inaphwanyidwa ndi mwana modzi John wochokera Salima. One glass is broken by Pastor Fred's son Andrew. Nde lina inaphwanyidwa ndi mwana wa Fred Andrew. Another door is broken by our IF Academy student. Lina inaphwanyidwa ndi student wa IYF. Whenever I go look at the glass door, What what good is it even though we change the glass? What if even though we put a new glass door? Ndi maganiza chikhala chabwino bwanji kuti tikeso glasi lina tsopano. It's just a matter of time. Another person will bump into it again. Ndizingotenga nthawi winanso adzalihedanso pamenepo nkuliphwanyanso. I guess this glass door does not fit to our environment here. Ndinaona kuti maglasiwa asagwirizana ndi wathu kuno mmene So I zilili. told our deacon Charles, Deacon, do you have any other way we can put a door here? Ndinafunsa Deacon, That is not glass. muli njira ina yosagwirizana glasi kuti tikhozoyika pamenepa. I'm tired of seeing the glass doors breaking. Ndinatopa ndikuona anthu akuphwanya maglasi amenewo. I guess Deacon saw my grief and pain. Ndi adikona naona kuwawida kwanga mtima mwanga. Pastor, I'll think about something. Ndakuti andiganiza china chake. I think we should change. Tisintha tipanga njira. Anyways, through that, our Pastor Fred's son, he got injured in his leg. Ndi koma kudzera mmenemo anavulalanso mwana wa abusa Frediyo Andrew. Do you understand? Tumvetsetsa. So right away, we took the child to get some stitches at the hospital. Ndi ndamtenga kuchipatala kukamsoka. In my heart, I feel sorry for the child being hurt. Ndi mbali ina ndimava kuwawa kufa cha But mwanayo. because I know the characteristics of Andrew, Koma ifoti ndimadziwa Andrew machitidwe ake. I want to go and shove his head. Why? Oh, you don't care for? Ndi ndimafuna ndikantsudzulo kuti chifukwa chani Why? susamala. You should know better. You live in church. You don't know about this door. Ndi chifukwa chani umakhala mchechi sumadziwa kuti pali glasi apa. Sorry to say, but I want to kind of kick him in the behind, and then Ndi mafuna menye nditi mateki china rake tabwino. and I'll chase him out. Kana ndikunthamangitsa. But that night, when I see Pastor Fred, Ndi usiku umene ndaona abusa Fred. oh my son, oh my son, my son, my son. Mwana wanga. For me, I'm angry. Ine ndakwiya mbali naye ndi glasi liti. But when I see Pastor Fred, oh my son. Abusa Fred akudandaula mwana wanga. Of course, he's angry too, right? Nawonso akwiya mbali naye. But no matter how much we're angry, Ngakhale akwiye chotani. and no matter how much he has damaged our church facility, Ngakhale waononga zinthu sorry mmene to say, it zochitikira. cost millions of kwacha to fix that. Zinali ndalama mamiliyoni kuti tibwezeretsenso. Do you know that? Mudziwa zimenezi? Maybe one door is 1 million kwacha. I don't know. Ndi Glass. limodzi mwina ndi 1 million kwacha. But Pastor Fred does not chase him out. Koma abusa Fred sanamthamangitse mwana wawo. So I thought about it. If it was my child, Ndi maganiza akanakhala mwana wanga bwanji.
How can you damage this church? ungapanga bwanji zimenezi You don't deserve to live here. Go out, get soyenera out. uzikhala mchechi choka tuluka pita Do you think I will do that? mugaza nkanapanga zimenezo Everyone, no matter how much this is a loss for our church, loss of damage to our facility. ngakhale taluza zambiri chifukwa cha zimene tinapanga Sorry to say that Andrew is very naughty boy. nde mwana ameneyu Andrew ndi wovuta ndithu From the day he was born until this time, I don't know, maybe he's around 10 years old now, 8 nde years old. kuyambira tsiku imene anabadwa kufika pano kaya zaka 10 I have seen him from the birth until now. nde ndakhala ndikumuona kuyambira tsiku lobadwa There's kufika not a pano single benefit that I received from him. nde palibe phindu lililonse imene andilako kuchokera kwa iye Not a single thing that he has helped me in this church. palibe chimodzi imene anandithandizako mchechi Right? si choncho But church is taking care of him, feeding him. koma chechi masamalira If he's kumdyetsa hurt, taking hospital, kudwala akadwala kupita naye treat kuchipatala him, feed him. kumdyetsa kumthandisa Why? chifukwa chani Why? chifukwa chani Are we doing this because in return, after you get healed, you have to pay this money back? Do you think I expect him to pay back? nde mugenso kuti akapita chipatala akathandizidwa atalipirazo tinena kuti abwezeretsenso uchechi alipireyo And what could that child do? nde angakhale zatero koma sitikuyembekezera But just because he belongs to this family, koma chifukwa chokuti ndi mmodzi mwa banja lathu just because he's our pastor's son, chifukwa ndi mwana wa mbusa of course, does not mean that you can just go and break anything. koma sikuti akhoza mangopita zikangophwanya kapena nanunso Just because zikangophwanya he belongs to Pastor Fred, chifukwa choti ndi mwana wa abusa Fred everything is forgiven. chilichonse nchokhululukidwa Do you understand? kumvetsetsa Everything is forgiven. chilichonse nchokhululukidwa I wish I don't see him break anything else, but even if we were to break something else, I don't think that child can ever leave. nde ndikanakonda samachitike koma ngakhale atero sangamthamangitse There is that relationship that we don't understand. nde pali ubale umene ifeyo And it sitingatomvetsetsa does not make sense. ndipo nzosamvetsetseka kuti But zikuchitika that bwanji child belongs here, is looked after, is cared for, is fed. ndi mwanayo ngwakuno amasamalidwa amathandizidwa pasidwa If he chakudya gets hurt, even if he damages, even if he breaks, kaya aphwanye zinthu kaya aononge zinthu kaya there is zitani not a single kwacha this child has paid for this church. nde palibe ngakhale ndalama imodzi olowani kwacha amene anapereka ku chechi Right? mvetsetsa Right? si choncho But yet this child is still fed, taken care of, is being cared for in this church. ndi akudyetsedwabe akusamalidwabe mu chechi muno Because he belongs in this church. chifukwa ndi mbali imodzi ya mpingo wathu Everyone, that is the kind of relationship God had planned for us between we and God. ndi ubalenso umene mulungu anayika pakati pa ife ndi mulungu You understand? mvetsetsa But continuously, people are trying to break this relationship that God has interpreted to us. koma anthu amafuna aononge ubale umene mulungu anayikawo Everyone, even though you were sinners, even though you're righteous, even if you were righteous, is there anything that God receives from you? ndi ngakhale ndinochimwa ngakhale ndinolungama muli olungamamo muganiza mulungu angalandire china chake kwa inu Here, this is not that He's expected to receive. God does not expect anything from us. ndi mulungu sakuyembekezera kalikonse kuchokera kwa ifeyo All He expects us is to understand this heart of God. chimene akuyembekeza ndikuti ife timvetsetse mtima wa mulungu Now, everyone, let's go back to Genesis chapter 14. ndi tibwerere ku Genesis chapter 40 What is the issue here then? ndi nkhani ndiyoti chani apa Let's interpret this dream that these two people had. ndi titanthauzire maloto awo amene anthu awiri anali nawo In verse 9, verse 9 now this is God's interpretation, spiritual interpretation. ndi kutanthauzira kwa mulungu kwa uzimu The chief butler told his dream to Joseph and said to him, "Behold, in my dream, a vine was before me. ndipo opereka chikho wamkulu anafotokozera Yosefe loto lake nati kwa iye mkulota kwanga ataona mpesa unali pamaso panga Do you know what this means? A vine was before me? ndi mudziwa mpesa unali pamaso panga zotanthauza chani Right now, me and Deacon Lamek, we are standing side by side to each other. ndi ine ndi Deacon Lamek tayima mbali imodzimodzi ndi zake Right? si choncho
let's say this is a vine tree. He's a vine tree. He's not human. Ndetilegeza kuti ndi mtengo wamphesa. If this chief butler said, Ndewoperekera chikho akuti there was a vine that was before me. nde panali mtengo In front. wamphesa patsogolo panga ngati mezi uonekeramo. Our cameraman, can you see me? Wakamera utondiona? Although you want to see me, you cannot see me, right? Ngakhale mufuna ndiona simungandione. Why? Chifukwa chani? Because the vine tree is what? Chifukwa mtengo wamphesa watani? Before me. Uli patsogolo panga. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense? Here, Chief Butler explains, Ndewoperekera chikho akufotokoza. vine tree was before me, in front of me, in other words. Mtengo wamphesa unali patsogolo panga mwa njira ina. Then where is Chief Butler standing? Nde wopereka chikho ali kuti? Where is he standing? Wayima mbali iti. He's standing Akuyima in front, kutsogolo, on the side, mbali, or behind. kapena mbuyo. Where is he standing? Akuyima kuti? Behind. Kumbuyo. Amen. Amen. If you don't know why, amen, just say amen. Amen. Ndeka simudziwa chifukwa chani mungoti amen. This is God's interpretation where you should be standing. Nde apa ndeta nthauzo lake la malo amene inu ndine tiyenera kuyima. Do you think that God wants you to stand next to Jesus? Muganiza afuna muyime pambali ndi Yesu? Do you think God wants you to stand in front of Jesus? Kapena Mulungu afuna inu mukhale patsogolo pa Yesu? What does this mean that I'll stand in front of Jesus? Ndi zitanthauza chani kuti ndayima pamaso patsogolo pa Yesu? Meaning that I will face everything, I will overcome everything, I will meet the challenge, I will fight with everything that comes before me. Ndi zitanthauza kuti ndigonjetsa ndithana ndi vuto lilonse limene libwera kutsogolo kwanga. You understand? Tumvetsetsa? But why did this chief butler stand behind the vine? Ndi chifukwa chani woperekera chikho akuyima kumbuyo kwa mphesa? Then this vine Nde mphesawo must face the problems, challenges, that anything that comes before us. nde ukuyenera kumane ndi zovuta zokhoma chilichonse chimene chikubwera kutsogoloko. Do you understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? Everyone, this is the positioning of spiritual people. Nde umu ndimene timakhalira malo oti tikhale anthu auzimu. A true blessings is not how you stand and try to show God how good you are. Madalitso simene mungayimire nkufuna onetsa kwa Mulungu mmene mulili wabwino panokhayi. Everyone, you must learn to put Jesus Christ before you. Nde muyena mphunzire kuyika Yesu patsogolo panu. Do you understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? So, like I said, Monga what nakamba. do you do if you have sinned again then? Mmachita chani mukakhala ndi tchimo? What that student does not understand. Nde chimene student samamvetsetsa. Even when I sin, Nde ngakhale nditachimwa. who has to be before us? Amene akuyenera akhale patsogolo ndi ndani? Who has to be in front of us? Amene akuyenera kukhala patsogolo ndi ndani? Yes. Inde. But if you say, I should pray for forgiveness, Koma mukanena kuti ndipemphere chikhululuko. where did that student position himself? Nde kuti student amene wadzika kuti Jesus Christ died for past sins, but for futures, I will pray for forgiveness. machimo anga ngakhale andifere koma awawa ndiyenera ndipemphere chikhululuko. How many sins do you have to commit until you understand? Inuyo machimo angati amene mungachite kuti mumvetsetse? Can you overcome them? Machimo ochuluka amenewa mungagonjetse nokha? Can you fight with sins? Mungalimbane ndi tchimo? Through your prayers, you can defeat them? Kudzera mapemphero anu mukhoza kugonjetsa machimo. Everyone, why people don't understand this? Ndi chani anthu samvetsetsa izi? You must always, Nthawi zonse, always, nthawi zonse, always nthawi zonse stand behind Jesus. muyenera kuyima pambuyo pa Yesu. Amen. Amen. If you don't know the answer, Ngati simudziwa yankho, just remember, ingokumbukirani, you cannot stand before Jesus. inu simungayime patsogolo pa Yesu. Do you understand? Tumvetsetsa? Everyone, just like our sins, it was God's problem. It was Jesus Christ who died for our sins.
ndiye monga tchimo athu linali Yesu amene anafera tchimo athu. What about after I decide to receive Jesus Christ in my heart and I want to live well, but I commit sin, I make mistake? What do I do? Ndiye nditalandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wanga kena ndachimwa ndachita tchimo ndichita Before we chani. go in to interpret and explain to you about that, Ndiye tisanafike kuti tifotokozeze zimenezi. first you need to know where your position is. Choyambirira mudziwe malo woti muime. Before I was saved, I was behind Jesus. Ndiye pambuyo nali ndi pa Yesu But mbuyo. now, after I received salvation, do you think you're allowed to stand before Jesus now? Kenako mwandira chipulumutso muloledwa kuima patsogolo pa Yesu. Who gave you that authority? Wakupatsani ulamuliro ndi ndani? No one. Palibe. But people are positioning themselves like that. Koma anthu akudzika okha We patsogolo. should pray for forgiveness. Ndipemphere It's okay to ask God for forgiveness. ndipemphere chikhuluko Yesu andikhulukire Mulungu. Everyone, you have mispositioned yourself. Nde inu mwadzika malo olakwika. Chief Butler said the vine tree was what? Nde wopereka chikwa kuti Yesu mpesa unali kuti Before me. In unali front of me. patsogolo pake. Meaning that he stood behind it. Kutanthauza anayima kumbuyo kwake. Now, we'll explain to that later. Nde tifotokoza zimenezi pambuyo. Anyways, the next part goes like Nde this. mbali inayo ufotokoza chonchi. Verse 11. Verse 11. Verse 10. Makamaka verse 10. Verse 10. And in the vine were 3 branches, it was as it was, though it budded. It blossomed, shot forth, it clustered, brought forth ripe grapes. Ndipo mpesamo munali nthambi zitatu ndipo unali wonga unaphuka ndipo maluwa ake anaphuka nabala matsavu ache mpesa zakucha. Verse 11. Verse 11. The Pharaoh's cup was in my hand, Ndipo chikho cha Farao chinali m'dzanja langa. and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup, Ndipo ndinatenga mpesa ndikufinyira mchikho cha Farao. and placed the cup in Pharaoh's hand. Ndikupereka chikho m'dzanja la Farao. Everyone, focus to this word. Took. Ndinatenga. I took. Ndinatenga. Everyone, do you know what is salvation? Mudziwa chipulumutso nchani? What will you take? Ndi chani chimene mutenge? What will you take to give to God? Ndi chani chimene mutenge kukapereka kwa Mulungu? Simple as that. Zophweka choncho basi. When we stand before God's judgment, Tikayima pa chiweruzo cha Mulungu, what will you take and give it in the hands of God? kodi mukatenga chani nkupereka m'dzanja la Mulungu? What have you brought for me? Mwabweretsa chani? Father God, Tate Mulungu, when I was in the earth, mene nali pa dziko do you lapansi. know how much I loved you? Mudziwa mmene makukonderani? Do you know how much I worshipped you? Mudziwa mmene Do you know how makupembedzerani? much I prayed to you? Mudziwa mmene napempherera? Everyone, who created that? Ndi ndani analenga zimenezi? Is that the vine that created that? Or is it you who created? Kodi ndi mpesa amene walenga zimenezi kapena ndi inuyo amene mwalenga? It's your creation. Ndi cholengedwa chanu. Chief Butler just took the clusters of grapes from the vine tree. Ndi woperekera chikho anangotenga kufinya He mpesa squeezed it nkupereka. in Pharaoh's cup, and that's what he presented to Pharaoh. Ndi anatenga zimenezo nkukapereka kwa Farao. In this cup, Ndi munchikho, inside the cup, mkati mwa chikho, anything that he has made, ndi chilicho palipo chimene wapanga yekha, other than just taking it, putting inside. kapena wangotenga kuzika mkapu kupereka. Everyone, that is your job. Imeneyo ndi ntchito yanu. People who can be blessed, Anthu amene angadalitsike they take the word of God, amanyamula mawu a Mulungu place it in their hearts, ndikuwayika m'mitima and mwawo. they present that same word of God to God. Ndi amapereka mawu omwewa kwa Mulungu. Amen. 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 You don't have to talk about what you have done. Ndi sufunika mukambe zimene inuyo mwachita. You don't talk about how much you love God, how much you pray to. This- If that is in your calculation, Ndi ngati ndi zimene mmawerengetsera zimene mwachita kwa Mulungu. you are a person who is standing in front of the vine tree. Ndi kuti ndinu munthu amene mukuyima kutsogolo kwa mtengo Now, wa mpesa. Because of time, let's go to Chief Ndi Baker then. tione kwa operekera mkati. 16. 16. 16. 16. When the chief baker saw that the interpretation was good, he said to Joseph, I also was in my dream, and there were 3 white baskets on my head.
ndipo pamene wophika mkate anaona kuti umaswiro wake unali wabwino, iye anati kwa Yosefe, inenso ndinali nkulota ndipo taonani malichero atatu amikate yoyera anali pamutu panga. They were what? Panali chani? Baskets. Malichero. Everyone, just like a cup, basket also, it's something that you contain things inside. Nde monga taonera lichero ndimene manyamula sinthu. So cup is to contain the wine. Kapu imuli vinyo, imanyamula And in the vinyo. Bible, wine signifies what? Nde vinyoyo akuyimira chani? Blood of Jesus Christ. Mwazi wa Yesu Khristu. Understand? Tumvetsetsa. Understand? Tumvetsetsa. Then, 3 white baskets. Ndakuti malichero atatu oyera. White signifies holiness of God. Kuyerako kukuyimira chiyero cha Mulungu. Although your sins are like crimson, they shall be white as snow, white as a wool. Machimo anu angafire ngati kapezi, adzayera ngati matalala, adzayera ngati ubweya wankhosa. White basket means Nde malichero oyerawa it should contain holy baked breads, holy breads. nde kuti amayenera anyamule mkateso woyera. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Then chief butler took wine in the cup, and it's Pharaoh's cup, and gave it to Pharaoh. Nde woperekera chikho akutenga vinyo mukapu kukapereka kwa Farao. Chief baker also carried the holy baskets Nde woperekera mkate nayenso akutenga mabasiketi containing oyera holy bread ndi kunyamulamo mkate and woyera gave it to Pharaoh. ndi akapereka kwa Farao. But why chief butler was restored? Why chief baker was doomed, destroyed? Chifukwa chani woperekera chikho anabwezeretsedwa, uyu woperekera mkate anaonongedwa? Here is a secret. Nde chisisi chake ndichi. Verse 17. Verse 17. Let's see verse 17. Tentione verse 17. Everyone, let's read all together. Tentiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikoseke. Begin. Tentiyambe. In the Lichero la uppermost pamwamba basket were all munali kinds mikate of baked ya Farao, goods for ya Pharaoh, mitundu. and the birds ate Ndipo them mbalame out of the basket zinadya on my ya head. lichero la pamutu panga. Everyone, what's the problem here? Ndi vuto ndi chani apa? It's not just the holy bread, holy things that Pharaoh is cooked, it's given to Pharaoh. Ndi si zinthu zoyera chabe zimene zangophikidwa kupereka kwa Farao. All kinds of baked goods. Ndi panalinso mikate ina ya mitundu. Everyone, Wina aliyense. God has given us Jesus Christ. Ndi Mulungu watipatsa Yesu Khristu. God has given Jesus Christ to stand before you. Ndi Mulungu watipatsa Yesu Khristu kuti ayime You patsogolo. have to stand behind him. Mukuyenera kukhala kumbuyo kwake. Jesus Christ Ndi Yesu Khristu is more than enough. ndi wopambana kuposa zonse. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Pastor, but don't I have to pray? Don't I have to do something? Don't I have to confess my sins? Kodi abusa sinufunika ndipemphere, kodi sinufunika kulapa Your machimo anu? job Ntchito yanu is to just take what Jesus has given to you. ndi kungotenga zimene Yesu wapanga Your wakupatsa. job is to take it and just put it and present that before the king. Ndiyo ngonyamula ndikuzitenga nkuzipereka kwa mfumu. Understand? Tumvetsetsa. But problem is, Koma vuto ndilakuti. difference with chief butler, chief baker, he cooked all kinds of baked goods. Nde uyu waperekera mkate anaphikanso zina za mitundu. Why did he do that? Ndifukwa chani anachita zimenezo? I know how to cook. Andiudziwa I know how kaphikidwe. to cook even this. Andimadziwanso I know how to phika even cook this. I And know udziwa how so to even phika cook apa. this. I know how to even cook this. Ndiudziwa phika izi, ndiudziwa phika iso. I guess this chief baker had many things that he wanted to show to Pharaoh. Nde wophika amene anali nzeru zambiri ndi masitayilo ambiri akaphikidwe kuti akaonetse mfumu. You understand? Tumvetsetsa.
the more good you think you are, nde mmene mochulukira mmaganizo oti ndinu it's abwino not that you rely upon Jesus Christ. sikuti mmadalira pa Yesu Khristu You think that you have something that you can present before God. nde mmaganiza ngati muli nchina chake chimene mukhoza kupereka kwa Mulungu. I know how to pray. Nudziwa I know how to kapemperedwe, confess. Nudziwa I know how to kupembedza, keep the commandments. Nudziwa I know kusunga how to help malamulo, the poor. I Nudziwa have done kuthandiza this, osauka, done that for ndimakonda, God. ndimachita God izi should kwa know how I was a Sunday school teacher. Ndinali mphunzitsi wa Sunday How I school. sang and with the praise team. Ndimayimba, How praise I team. serve the Lord. How I offer to God. mmene ndimatumikira Mulungu mmene ndiwaperekera. What's all that? Ndi chani chonsechi? All kind of baked goods. Zonsezi ndi ngati mikate ya mitundu ichi. Pastor, what's wrong about that? Ndi vuto ndi chani? Number 1, Number 1, in God's interpretation, mutanthauzidwe wa Mulungu. God receives nothing from our hands. Mulungu salandira kalikonse m'manja Number mwathu. 1. Number 1. Understand? Tamvetsetsa? Number 2, Chachiwiri, Jesus Christ is more than enough for God. Yesu Khristu ndi woposera chilichonse pamaso pa Mulungu. Amen? Amen. Amen? Amen. But if you feel that something is lacking, Koma ngati mumva ngati china chikuperewera, if you feel that your traditions, your practices, your service to God tells you that you have to do something more, ngati mumva kuti machitidwe anu akuwuzani kuti muyenera kuchita china chake mochulukira, then you are misinterpreting Nde- God's holiness. musokoneza mawu ake a Mulungu kapena njira zake. Do you understand? Tamvetsetsa? Interpretation belongs to God. Katanthauzidwe ka Mulungu. God decided to receive this chief butler, Nde Mulungu kapena anasankha kulandira uyu wopereka but God chikho. decided to reject the chief baker. Ndi anakana woperekera mkate. Only difference is Kusiyana kwake nkotere. chief butler stood behind the vine tree. Woperekera chikho anayima pambuyo pa mtengo wa mphesa. Nothing else was with him. Palibe chowonjezera chimene chinali ndi iyeyo. He took the vine tree, also belongs to the king. Nde mtengo wa mphesaso unali wa The mfumu. grapes are also the king's. Mphesaso za mfumu. How the grapes were ripened was also done by the vine. Nde ntchito yoti zipsye All he did was mphesa just mtengo. take that, squeeze it to cup, and present. Even the cup itself belongs to king. Nde zomwe anatenga ndi kungofinyira mkapu ngakhale kapu yonso ya mfumuso. Only thing he decided to do is just take, Nde anangotenga receive what he has received, and take. kulandira ndi kupereka. Understand? Tamvetsetsa? What about chief baker? Nde woperekera mkate. He too, just holy baskets, the 3 white baskets. Nde anali ndi mabasiketi oyera. All you have to just do is receive and take. Nde amayenanso ngolandira nkuyika. But he wants more blessings, or he wants to do something better. Koma amafuna madalitso, amafuna china chake He chabwino. put all kind of baked goods on the top. Nde balichero lapamwamba anayikamo ya mitundu. That shows the characteristics of people who trust in themselves. Nde kuonetsa khalidwe la anthu amene amadzidalira. Today, sadly, our zeal, like we talked last week, our zeal has eaten me up. Nde akuti changu chathu chatidya. Everyone, because you think that you're good, does not mean that you can misinterpret the word of God. Ngakhale muganiza kuti ndinu abwino, sizotanthauza mukatanthauzire mawu a Mulungu. God receives nothing from your Mulungu hands. sakulandira kanthu m'manja mwanu. He only receives Jesus. Amangolandira Yesu So it's basi. your job Ndi ntchito yanu to receive Jesus Christ into your heart. kuti mulandire Yesu Khristu m'manja And mwanu. when you stand before God, Nde mukayima pamaso pa Mulungu. your job is not to add anything on top of Jesus. Nde ntchito yanu siyowonjezera kalikonse pamwamba pa It's Yesu. just to take that Jesus Christ and present that Jesus before God. Muyena kungotenga Yesu Khristu nkukapereka kwa Mulungu basi. Do you understand? Tamvetsetsa? Do you understand? Tamvetsetsa? But Satan is making us wanting to add something more, thinking that something is lacking. Nde Satana atipangitsa ife kuti tionjezere zina poganizira ngati zikuperewera. Lastly, let's just read one more word. Teni kumapeto tione mawu amodzi. Hebrews chapter 10. Aheberi chapter 10. Verse 26. Aheberi 10 verse 26. For if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there's no longer remain a sacrifice for sins. Pakuti tikachimwa ifeni ache titatha kulandira chidziwitso cha choonadi sitsalanso nsembe ya wa machimo.
after you have received the knowledge of the truth, mukalandira chidziwitso cha choonadi that Jesus Christ died on the cross and washed away our sins once and for all. ndi Yesu Khristu anafera machimo ako kamodzi kwatha But you came to sin. kenako You wachimwa know that it's not right, but you sinned. ndiye kupeza kuti usizoyenera koma wachimwa. Here, verse 29, Verse 29. of how much worse punishment do you suppose will he be thought worthy as who has trampled the Son of God underfoot, counted the blood of the covenant by which he was sanctified a common thing, and insult the Spirit of grace? Ndipo mutani kulanga koposa kotani nanga dzesedwa oyenera iye amene apondereza mwana wa mulungu nayesa mwezi wa chipangano umene anayeretsedwa nawo chinthu amba nanchitira chipongwe mzimu wachisomo. You must know how valuable is the blood of Jesus Ndi Christ. mukuyenera kudziwa mphamvu ndi kufunikira kwa mwazi wa Yesu That Khristu. value of the blood of Jesus Christ Ndi kufunikira kwa mwazi wa Yesu is Khristu not just for your past sins. si kwa machimo ambuyo kokha. That value Ndi mphamvu imeneyi is for even today, ndi ya lero, tomorrow, mawa, even to future. kutsogolo komwe. That blood has a value to wash away our sins Mwazi umene uli ndi mphamvu yoyeretsa machimo until we athu. die, until this ends of the earth. Kufikira tidzafe, kufikira That is the tidzalowa. value of the blood of Jesus Christ. Imene ndi mphamvu ya mwazi wa Yesu Don't Khristu. try to put in your prayers above that value. Do Musawonjezere mapemphero anu pamwamba pa zimenezi. you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Do Tumvetsetsa. you understand what I'm saying? Tumvetsetsa zomwe ndikukamba. Everyone, we are people who can only sin. Ndife anthu amene tikhoza kungochimwa. But don't try to devalue that blood of Jesus Christ. Koma musayesere kuchepetsa mwazi wa Yesu Khristu. Considering that sanctification as a common thing, Poganizira kuti chiyeretso si chinthu wamba. and insult the Spirit of grace. Ndi kunyoza mzimu wachisomo. If you want to believe in Jesus Christ properly, Ngati mufuna kukhulupirira mwa Yesu Khristu He bwinobwino. died for our sins once and for all our sins. Anafera machimo athu kamodzi ku nthawi zonse. In other words, in here, verse 30, Verse 30. Hebrews chapter 10, verse 30. Let's read all together. Ahebrew 10 verse 10 tuwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. For we know Pakuti Him who tindziwa iye said, amene anati vengeance is bwezera mine. chilango mkwanga. I will Ine ndidzabwezera. repay, says the Ndiponso- Lord. And again, the Lord ndiponso will Ambuye judge His people. adzaweruza anthu ache. God is saying, Ndi Mulungu akuti if you are saying that there's any sin that I did not wash away, ngati munena kuti pali tchimo loti sinayeretse, if you are saying that there is certain problem in the future, ngati muganiza kuti kuli vuto lina mtsogolo, that vengeance, kubweza chilango to chimenechi pay for that sin, kapena kulipira, whose responsibility is it? ndi udindo wa ndani? Is it my responsibility Ndi udindo wanga or is it God's responsibility? kapena udindo wa Mulungu? It's also God's responsibility. Ndi udindonso wa Mulungu. So Bible is saying even the vengeance is mine. Ndakuti ngakhale kubwezeranso If ndi you're kwanga. saying that my salvation is lacking, Ngati munena kuti chipulumutso changa chiperewera, I will repay. ine ndidzabwezera. Amen. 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 But what you have mistaken, Ndi chimene tasokoneza. He has paid once and for all. Nkhaniyo Perfectly. tidziwe zoti analipira kamodzi ku nthawi zonse. Yes, sometimes God makes us to fall into our mistakes. Ndi nthawi zina salama amatipangitsa kugwa Sometimes God makes us to do silly things, commit sin. So Mulungu nthawi zina amatilolanso At tilepere such tichimwe. times, you should remember you are a person who can only commit sin. Ndi pa nthawi imene tikumbuke kuti ndife anthu amene tikhoza kungochimwa. But also at the same time, you should remember Koma nthawi omweyo tikumbukirenso even that sin. ngakhale chimwe limene It's lili. God who must be responsible to pay for it. Ndi Mulungu amene ali ndi udindo wolipira. Amen. Amen. Then, Pastor, if you explain like that, does it mean that you can just go and commit sin anyhow you want? God will pay for everything? Ndi abusa mukafotokoza chonchi ndoti kwaboka tikhoza makangochimwa amene tingaganizire mulimo semweti. Bible says He will judge His people. Ndi Mulungu akuti adzaweruzanso anthu ake. God will judge you accordingly. Ndi akuti Mulungu adzakuweruzani monga mmene mulili. I don't know how He will teach you. Ndi sudziwa mmene One tikuphunzitsirani. thing for sure, He did not give us salvation to commit sin.
mwanjira ina Mulungu sanatipatse chipulumutso tizikakhala moyo wauchimo. But because of our flesh body, we have desires of sins. Koma chifukwa cha thupi lathu la uchimo limakhala zokhumba za But uchimo. that God has taught me Ndi Mulungu atiuza to live for this gospel. kuti tikhale moyo chifukwa cha uthenga Do wabwino. I sometimes make mistakes? I be dragged by my ways and thoughts? Nthawi zina ndimalakwitsa ndimayendera maganizo anga ndi nzeru zanga. He has controlled me. He has taught me. Ndi anandiuza. And I respect that God. Ndi ndimalemekeza Mulungu ameneyo. Understand? Kumvetsetsa. He has his ways to teach you what is wrong and how he can fix you. Ndali njira yake yotiphunzitsira kuti ichi ncholakwika kuti achikozenso bwanji. You learn that as you live by faith. Timaphunzira izizi pamene tikukhala moyo wathu But wachikhulupiriro. never think that vengeance is yours. Koma musaganize kuti kubwezera ndi kwanu. Stand behind Jesus. Muyime kumbuyo kwa Yesu. Amen. Amen. You must always stand behind Jesus. Nthawi zonse muyime kumbuyo kwa Yesu. If you despise these words and think that, no, I have many ways to present myself good and holy before God, Ndiye mukachepetsa mawu anu kuganiza kuti ndinu amene matha mu njira zanu. that is like putting all kinds of baked goods on top of the Ndi basket. zili ngati kuyika mikate ya mitundumitundu pamwamba pa mikate yoyera. Everyone, you'll be doomed. Inu mukaonongedwa. You'll be destroyed like this chief baker. Mukaonongedwa ngati woperekera mkate. Everyone, we must understand the life of faith of chief butler Ndi timvetsetse moyo wauzimu ngati wopereka chikho. who stood behind the vine tree. Amene anayima pambuyo pa mtengo wa mpesa. Do you understand, everyone? Tumvetsetse wina If you aliyense. know that there's nothing good in me, you will be able to stand behind Jesus. Ngati mungadziwe zoti palibe chabwino mkati mwa ine mukafuna kuyima pa But mbuyo pa today, Yesu. Satan deceive us, Ndi Satananso wanyenga. make you to think that you have something good to present before God. Ndi wakupangani kuti mukhoza kupereka china chake. Remember, and don't be deceived. Mukumbukire musanyengedwe. We have to follow the chief baker's life. Titsatire moyo wa woperekera To chikho. stand behind the vine tree. Kuyima pambuyo pa mtengo wa Meaning that mpesa. if there's a problem, Kutanthauza ngati pali vuto. if you think that this is an issue, Ngati mugenzo kuti inji chovuta. Jesus must stand before you to solve that problem for Ndi you. Yesu waime kukugonjetserani Don't vuto. ever think that you can stand before Jesus to solve that problem by yourself. Do Musaganize mukhoza kuyima patsogolo pa Yesu kuthana ndi vuto nokha. you understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. That is a heart that we Christians must have. Ndewu ndi mtima umene ife Khristu wene okhala nawo. But because of time, up to here, I'll speak. Let's pray. Chifukwa cha nthawi kufikira apa Let's tentipemphere. close our eyes and pray. Tentipemphere. Father God, today we have talked of Genesis chapter 40. Zikomo Ambuye lero takambirana Genesis chapter The two 40. different kinds of ways of life of chief butler and chief baker. Njira ziwiri zosiyana zopereka mkate ndi opereka chikho. But we can see one was restored to his position, one was destroyed and killed. Ndi wina anabwezeretsedwa, wina anaonongedwa. What made the difference? Chinasiyanitsa nchani? Chief butler stood behind the vine tree, Woperekera chikho anayima pambuyo pa mtengo wa mpesa. while chief baker put all kinds of baked goods above the three baskets. Pamene wopereka mkate anayika zinthu zabwino zosiyanasiyana pamwamba pa There's two mapasitera. kinds of hearts that's floating around us these days. Pali mitima iwiri imene kuyendanso masiku ano. As we appreciate the sacrifice of Jesus Pamene Christ, tiyamikira nsembe ya Yesu Khristu. there are people who go to church Pali anthu amene amapita church to present all kinds of baked goods before God, kuti abweretsenso zinthu zabwino zosiyanasiyana pamaso pa Mulungu. not knowing that this is leading them to destruction. Wasazindikira kuti izi ziwatengera Teach us kuchiwonongeko. to stand behind Jesus, Lord. Tiphunzitseni kuyima pambuyo pa Yesu. Let Jesus be the one to stand before us, Kuti Yesu ndi amene akhale akuyima as He patsogolo pathu. has fought with our sins. Monga iye anagonjetsa uchimo. We pray that continuously Jesus stand before us Mopitirira Yesu ayimenso patsogolo to guide pathu. our life, To fight with our temptations, kugonjetsa and mayesero fight with athu. our mistakes. Kulimbana ndi If zolakwitsa anything zathu. is there to repay, Ndi chilichonse kuti abwezere. God, you said that vengeance is mine. Mwati kubwezeratu ndi kwanu. You will repay. Inu And mudzabwezera. we should trust in that God. Ndi tidalire mwa Mulungu ameneyi. Give us that understanding and faith. Tipatseni kumvetsetsa kumeneku. We thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa And all nthawi. these things we have prayed in the name of Jesus Ndipo Christ. tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Tamvetsetsa bwino eti? Tamvetsera bwino? Chabwino, so abusa chimene amakamba malingana ndi Genesis chapter 40 ndikufuna kutionetsera kuti pali njira imene tingalandiridwe ndi Mulungu komanso pali njira imene tingakanidwe ndi Mulungu. Ndiye tapeza kuti
pali anthu awiri, wina akulandiridwa, wina akukanidwa. Komano chinthu chofunika kwambiri nkuchimvetsetsa chimene chandisangalatsa kwambiri ndi Yobu chapter 35 verse 6 ndi 7. Akufotokoza kuti ngakhale tili ochimwa sitingapereke kanthu kabwino kwa ndani? Kwa Mulungu. Ngakhalenso tili olungama sitingaperekenso chaniso? Kanthu kabwino kwa ndaniso? Kwa Mulungu. So ndi chifukwa chake tikaona ku Genesis chapter 40 tikupeza kuti operekera chikho sakubweretsa zinthu zake. Zonse zimene akupereka ndi zotani? Zolandira basi. Nde akulandira kuchokera ku mpesa, chikho cha mwini mfumu, mtengo wa mpesa ndo wa mfumu, akapereka kwa mfumu ndi akulandiridwa. Ndabusa amanena kuti pali malo oti ifeyo tiyimepo. Malo ake ndi atiwo? Position imene tikuyenera kuyima ndi itiyo? Pambuyo pa mtengo wa chani? Wa mpesa, kuti Yesu atsogole agonjetse zovuta zonse. Pamene mkulu wina uja operekera mkate anali ndi mikate yoyera, koma pamwamba wakaonetsa mikate ya mitundu imene ndi ubwino wake. Ndi amakamba kuti ngakhale tachimwa talephera sitingabweretse ubwino wathu, tikuyenera kungolandira kwa Yesu Khristu. Awuzeni azanu kuti muyike Yesu patsogolo, nokha simungathe. Aha, so ndi pamene moyo wathu ungakhale watanthauzo komanso tingapambane, chifukwa ife mwa ife mulibe kabwino kalikonse, zonse zabwino ndi zochita kulandira kwa Mulungu. Amen. This time is now time for offering. So today